Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib nrog rau niam hlob txiv ntxawm, tsoom pog tsoom yawm, es nej txhua leej txhua tus los nrog kuv sib cog koom kev lom zem rau zaj me dab neeg Paj Xia ntu no kuj yog ntu rau kiag lawm. Ntu no kuj yog ntu kawg kiag lawm na, tsis paub hais tias tom ntej no es lawv puas yuav muab ntxiv tuaj lawm. Yog hais tias lawv muab ntxiv tuaj no kuv mam li tham toj kiag ntu no rau peb sawv daws tau koom kev lom zem ua ke thiab. Paj Xia thiab Zam nkawd lub me neej es thaum no es yuav muab xaus thiab yuav txaus tu siab npaum li cas. Thaum kawg es Zam mus pib lub neej zoo li cas, ho Paj Xia ne mus tau lub neej zoo li cas los yog tsis tau lub neej zoo. Puag thaum ub ces thaum no ces Paj Xia thiab Tub Lwm thiab nrog rau Maiv Yeeb nrog rau Tub Tooj lawv tseem nyob rau puag tom Paj Xia lawv lub me zos no na. Ho zaum no ces Zam tu tu lub siab tas zaj tas zog, niam nyob nrog ntshis lub kua muag es rov qab loo los tsev es niam qaug lub zog zuj zias, taug kev los niam taug ci ncaj tag nrho li. Zaum no ces niam kho kho siab ua khab ua khuav, niam nrog lub siab mob mob tas zaj tas zog li. Ces thaum no Zam thiaj li los tau plaub hnub ke, mam rov loo rov qab los txog vaj txog tsev. Ces Zam los txog tsev, Zam cov phooj ywg nyob rau puag tom zej tom zos no, niam hais rau Zam hais tias, Ob tij laug Zam, ua li cas koj niam los nrog ntshis txoj me kev nyuaj siab kev ntshaus siab, es koj niam tsis zoo yam yav tag los niam luag ntxhi lawm, cas zaum no koj es niam nyob ntshaus ntsho xwb na? Yog vim li cas muaj kev nyuaj siab, kev ntxhov siab los yog kev chim siab li cas qhia rau peb, es peb ho pab ib lub tswv yim rau koj seb puas daws tau koj txoj kev nyuaj siab tij laug Zam. Ces Zam chim chim siab twb tsis niam teb lawv tag nrho li. Zam ces lawv hais lus npaum cas los Zam tsis teb, tsis tig qhov muag ntsia lawv kiag li, vim yog mob mob lub siab kawg nkaus li. Muaj qee tus phooj ywg niam hais rau Zam hais tias, ntshe yog Zam ruam los yog Zam npab los yog Zam ua li cas Zam ho tsis tham lus li. Ho muaj qee tus nws ho paub txog Zam lub siab ces nws kuj hais tias, Tij laug Zam, koj mob siab los yog koj ua li cas los yog Paj Xia ua koj chim siab li cas, es koj kuj ho qhia rau peb sawv daws los as. Muaj dab tsi los peb mam ua zoo hais rau Paj Xia es kom Paj Xia txhob ua lub siab phem phem los yog Paj Xia txhob ua lub siab dub es kom hlub hlub koj los pob. Ces Zam txawm teb tib los hais tias, Kav liam, yus ces yus niam yog nraug kev deb nraug kev dav, es kev nkauj kev nraug sib sib hlub thaum kawg thiaj li tsis raws lub siab xav. Saum no ces kuv mam ua ib siab tsis nco Paj Xia ntxiv lawm. Kuv lam los nyob li no es yuav muab tus haum siab, tus hlub hlub yus tiag, es tsis ntau siab li ntawd yus mam li txais tos thiab mam li yuav coj los ua yus tus, thiaj li yuav hlub yus mus txog hnub tuag kuv cov phooj ywg. Ces Zam cov phooj ywg thiaj tias, Npawg los phooj ywg, es koj txhob xav li cas thiab txhob tu siab mas. Hluas nkauj tseem tshuav coob coob, koj tus me Maiv Kab los tseem tos tos koj tas zaj tas zog li. Es nyob hnub puav yog kaj siab no ces mam nrog peb mus ua si rau pem tom koj tus qub hluas nkauj uas Maiv Kab no na. Nws tseem tos tos koj, niaj hnub no nws tsis tau yuav txiv li lauj. Ces Zam twb tsis niam teb ib los kiag li. Zam hais tias, Kav liam, cia hnub puav kom kuv lub siab nqig es kuv mam li nrog nej mus. Tsam no ces kuv zoo yam li tus tib neeg es tuag twb tsis muaj sia li lawm. Es lub cev ces lam nyob ywj fab ywj fwj li no, es nplooj siab ces yam li twb lwj tag li lawm kuv cov npawg. Ces lawv ntxias Zam npaum li cas los Zam yeej tsis kaj siab li, vim yog mob lub siab dhau lawm. Vim yog hais tias Paj Xia ces zoo tas nkaus li, ib rab riam es ntse ntse es tib nplho riag rau Zam es Zam twb tuag tsheej qas xyoo los yog tsheej hlis lawm es lub cev twb lwj tag li lawm. Zam ces zoo tas li ntawd na, ces Zam thiaj mob mob siab tas zog. Txij no ces ho mus hais txog ntawd Lwm thiab Zam tus hluas nkauj Paj Xias nkawd. Saum no ces Zam tus hluas nkauj Paj Xias niam tig loo los hlub Lwm. Lwm kuj yog ib tug neeg loj siab zoo nraug ntxiag thiab los as, ces yiag ntxiag thiab los as, ces Lwm thiaj hais rau Zam tus hluas nkauj Maiv Paj Xias hais tias, Ab Maiv Paj Xias, koj tus hluas nraug es koj twb muab tso tau, koj tsis ntshai tsam ib ntsis lwm hnub koj tso kuv thiab los? Ces Zam tus hluas nraug Maiv Paj Xias, tus hluas nkauj Maiv Paj Xias thiaj hais tias, Ob, kuv tsis tso koj li os. Kuv tus hluas nraug hu ua Zam ntawd ces nws siab phem rau kuv kawg nkaus li lawm, es kuv twb ua ib siab tsis nco nws lawm, tsis hlub nws lawm, es kuv mam li hlub koj, es kuv mam hlub hlub koj es kom nws khuv khuv xim kuv. Ces Lwm thiaj tias, Yog koj hlub kuv ces kuv yeej hlub koj xwb tiag. Tab sis hauv Lwm nplooj me siab ces yeej muaj ib nplooj siab xav hais tias, Ab, niag Paj Xias no niag siab muag npaum no, es yog hais tias nws tham kuv ib ntus ces ntshe nws yuav muab kuv veg ib yam ntawd ntag os, ntshe kuv yuav mob siab yam ntawd ntag lauj. Saum no ces xyov kuv yuav hlub los tsis hlub li tiag. Ab, lam tham ib nyuag ntus dag deev los yog dag tsuav ntsuag xwb ntag los, kom ua txaus txaus yus siab thiab tsis tas li ntawd los kom tau nws lub cev pov pov khawv, yog thaum kawg yog tias nws hlub yus tiag tiag es nws tsis ntxeev siab no ces yus mam li ok thiab. Yog hais tias nws kuj ho ua ib yam li nws ua rau Zam no ces kawg pov tseg thiab las, rau qhov tias yus tuaj tas li yus lub hom phiaj xwb ne. Ces hnub no Lwm thiab Zam tus hluas nkauj Paj Xias nrog rau Maiv Yeeb thiab Tooj lawv kuj rov qab mus ua si lawm. Ntawm lawv zos rau nraud no ces nraum lawv txoj kev mus liaj mus teb na, ces muaj ib tug niag dej tsaws tsag nyob sab nraud thiab. Thiab kuj muaj cov paj tawg uas tawg liab tawg ntsuab kuj zoo nkauj tas zaj tas zog. Ces lawv thiaj li yuav mus rau pem nraud, ces lawv yuav mus tham ua pem ua si thiab mus sib thab sib zeg los yog mus ua si ntov dej, mus thaij duab ua si rau pem nraud na. Ho nyob li ntawm Lwm no ces Lwm kuj nqa ib lub niag koob thaij, cov niag koob thaij uas thaum ntawd ces yeej tawm cov niag koob thaij uas thaij thaij duab es ntxuav fij ntawd thiab. Ces Lwm thiaj li yaum lawv plaub khub hluas nkauj hluas nraug pais ua si no na. Tab sis hauv Tub Tooj lub siab no ces nws yeej ntxub ntxub Lwm kawg nkaus, rau qhov tias Lwm yog ib neeg lim hiam, yog ib neeg siab ntaim ntuj, es siab tsis ncaj rhuav tshem Tooj tus tij laug Zam thiab Paj Xias nkawd txoj me kev hlub lawm. Es thiaj li ntxub ntxub tas zaj tas zog es thiaj li hais tias, Niag tsov tom no yeej paub hais tias nws yuav dag kom kuv tij laug Zam nkawd txoj kev hlub piam xwb. Yuav ua li cas thiaj li tsis tau ua ke tuaj tham hluas nkauj lauj? Yuav muab Maiv Yeeb tso tseg los yog Maiv Yeeb txoj kev hlub twb tsis zoo yam tij laug nkawd txoj. Es Maiv Yeeb los nws lub siab ruaj khov, nws tseem hlub hlub kuv tas zaj tas zog. Nyob nyob muaj ib zaug thaum twg yog tias kuv tau kuv tus hluas nkauj Maiv Yeeb no ces kuv yuav txiav txim siab tsis tuaj rau pem tom txoj niag kev no li lawm os. Vim txoj niag kev no es kuv tuaj thaum twg ces kuv tab nco nco kuv tij laug Zam niam kho siab khuav xwb. Es niam xav txog tij laug Zam yav tag los es tij laug Zam wb ua ke tuaj es muaj qhov phem qhov zoo los nws qhia rau kuv tag nrho li. Es kuv niam ua cas nco nws ntuj as ntuj teb as teb, cas es tus neeg yus hlub tiag ua cas nws ho tsis hlub yus. Tus neeg yus tshua tshua thiab yus niam pab txhua tsav txhua yam ntshai ntshai ib hnub twg cas txoj kev hlub plam. Es yus niam txhawj txhawj los thaum kawg niam yog yus mob mob siab kawg nkaus li os tij laug Zam, ua cas kuv niam nrog koj mob siab tib tog tib peg li. Ces thaum no Tub Tooj niam xav tau li no, ces Tub Tooj lub kua muag mas niam ntws si xwb. Maiv Yeeb pom ces Maiv Yeeb niam hais rau Tub Tooj hais tias, Ab Tooj, ua cas nyob nyob koj lub kua muag lam poob? Puas yog hais tias kuv ua qhov twg tsis haum koj siab, los yog kuv tsis yog tus koj nyiam, los yog koj ua li cas tiag? Ces Tub Tooj niam quaj quaj tas zaj tas zog hais tias, Zaum no koj tsis paub xwb os Maiv Yeeb. Twb yog ua si tav no es kuv niam ua zaim muag pom tij laug Zam. Tij laug Zam, kuv qhia rau koj na, tij laug Zam mas yog ib tug neeg siab zoo tshaj plaws. Muaj kev txhaum kev tsis txhaum, hais siab hais qis ntshai tsam siab lawm, kev hais lus kom lawv yuav tau. Kev txawj kev ntse 110 tsav nws yog kuv tij laug, es nws niam qhia txhua tsav txhua yam rau kuv. Qhov kuv paub xav thiab kuv txawj txawj hlub koj no vim yog nws qhia rau kuv xwb. Es tij laug Zam yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig rau kuv, es thaum tsis muaj nws nrog kuv lawm, es kuv nco nco kuv niam lub zaim muag pom nws hais tias nws tseem nrog wb ua ke no thiab no ces nws mob mob kuv lub siab txij tag txij peg li thiab tiag Maiv Yeeb. Maiv Yeeb thiaj hais rau Tub Tooj hais tias, Ob, Tooj, kuv yeej nrog koj khuv xim tij laug Zam kawg nkaus li, cas tij laug Zam tsis nrog peb nyob, tsis tuav tau tij laug Zam nrog peb ua si li no. Yog tias lam tuav tau lub sij hawm es tij laug Zam nrog peb ua si ruj rawv no mas ntshe peb sawv ua cas kaj siab os yog. Thaum no ho nyob txog ntawm Lwm thiab Paj Xia nkawd no na. Paj Xia ces niam nyob nrog ntsis txoj kev zoo siab, niam mus de hlo res paj dawb nrog rau res paj liab rau res paj daj. Niam muab twb rawv rau Lwm lub ntsej muag hais tias, Ab Lwm, koj mas niam zoo nraug ntxim hlub ntsej muag tshiab npaum nkaus lub paj tawg tshiab tshiab no. Kuv tau koj mas ntshe tiam neej no kuv niam zoo siab kawg li os Lwm. Ces Lwm thiaj li hais rau Paj Xia hais tias, Yog los mas, yog muaj txoj hmoov es wb sib tau no ces kuv yeej yuav hlub hlub koj kawg li os. Tab sis Lwm hais li no ces Tub Tooj thiab Maiv Yeeb nkawd yuav pom Lwm ua lub ntsej muag dub txig zawm zawm ncauj lawm, zawm zawm ncauj tias, Niag tsov tom no. Thaum kawg ces nws yeej paub tias yus dag xwb los mas. Lwm yeej xav li no rau hauv siab ces Lwm zawm zawm ncauj li ntawd. Maiv Yeeb thiab Tub Tooj nkawd thiaj li pom ces nkawd thiaj tias, Ob, niag tsov tom, Lwm no mas siab phem tiag tiag na. Tej zaum Paj Xia yuav raug dag lawm lauj. Lawv ua si ib hnub ntawd pov khawv ces lawv thiaj los no lauj. Lawv thiaj li los txog tsev ces thaum no Lwm yuav npaj siab zaj zeeg hais tias kaj ntug tag kis ces Lwm yuav pais tsev, yuav mus tib tug dub nciab es kom Paj Xia txhob paub li no na. Pais yam ntsiag ntsiag to dub nciab ntawd es kom tau pom xwb ces twb pawv Lwm lawm no na. Ces lawv los hmo ntawd ces Lwm kuj tsis tuaj tham Paj Xia lawm lauj. Paj Xia mas niam nco nco Lwm mas niam tos rawv Lwm xwb ntag. Ces thaum no Paj Xia niam tos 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 ib hmos kaj ntug qaib qua rhe los Lwm yeej tsis tuaj li. Ces Lwm tos sawv ntxov ntawd ces Lwm thiaj li sawv tsees rhais roj nruas rov qab los mus vaj mus tsev no na. Ces Lwm tus phauj Zeev thiaj hais rau Lwm tias, Ob, me nyuam, ua cas no hmo koj tsis mus nrog koj tus hluas nkauj tham, koj yuav mus tsev ces koj tsis mus qhia rau nws ib los li? Ces Lwm thiaj tias, Kuv xyov puas yuav nyiam thiab puas yuav yuav tiag. Ces niag hluas nkauj ntawd es ntxim li niag siab tsis zoo li tiag. Ntshe lwm hnub yus yuav tau es lwm tus tuaj dag ces ntshe yuav muab yus lub neej rhuav, ntshe yus lub neej yuav tawg tag li los cov neeg coj li ntawd os. Ab, kav liam ho kuv tsis yuav ho rau qhov tias nws siab muag dhau lawm, thiab xyov kuv puas yuav yuav tsheej li. Saum no kuv mus ces tej zaum yog kuv nco txog phauj koj no ces kuv mam li tuaj saib koj xwb. Es tej zaum kuv niag hluas nkauj ntawd ces kuv yuav tsis nco, kuv yuav tsis tuaj lawm os. No ces Lwm niag phauj thiaj hais rau Lwm hais tias, Ab, me nyuam, txhob hais li koj mas. Tej zaum koj zoo zoo nraug thiab koj kuj txawj txawj hais lus thiab ces nws nyiam koj nws thiaj li muab nws tus hluas nraug tso lawm ne. Ces Lwm yeej paub hais tias niag neeg siab phem, niag neeg ntxeev siab ces thaum kawg yuav ntxeev siab rau yus li ntawd no na. Lwm thiaj li ua ib siab tias, Ab, kav liam phauj, yog hais tias nws tuaj nrhiav txog kuv qhov no no ces koj hais kom nws tu siab nrho nws txhob tos kuv lawm, vim yog kuv tsis nyiam cov neeg zoo no na phauj na. Hluas nkauj hauv nej zos no muaj coob, lwm hnub yog tias kuv nyiam ntshaw raug no ces kuv mam li tuaj nrhiav, hauv nej zos no twb muab koj phauj ces muab chaw so lawm. Ces thaum no Lwm niag phauj tsis pom qab yuav ua li cas thiab lawm thiaj li, Ab, nyob ntawm nej cov me nyuam xwb as, yog tias nej yuav poj niam no ces nyob ntawm nej xaiv xwb, peb cov laus ces tsis pom qab yuav xaiv poj xaiv sev rau nej. Tsam lwm hnub yog tias nej tau no ces nej yog zoo lawm no ces nej kuj qhuas peb cov laus thiab los as, tab sis mas lwm hnub yog tsis zoo no ces nej yuav tias, Au, niam tis peb cov laus niam quab yuam no ces thaum ntawd nyuaj nyuaj nej cov me nyuam kawg, nyob ntawm nej cov me nyuam xwb os. Ces thaum no Lwm niag phauj thiaj li ntim ib pob mov tua ib niag qaib rau Lwm ces Lwm thiaj li nqa los lawm no na. Hais rov qab mus hais txog ntawm Paj Xia na, Paj Xia tsis paub quav dab tsi li lawm, Paj Xia niam tos tos Lwm cas tag kis no Lwm tsis tuaj saib Paj Xia li lawm. Ces Paj Xia thiaj li nrab nraim tuaj rau puag tom Lwm niag phauj thiaj li hais rau Lwm niag phauj hais tias, Ab phauj, ua li cas ho tsis pom Lwm li lawm es Lwm mus dab tsi lawm, mus liaj mus teb lawm los yog Lwm mus dab tsi lawm? Ces thaum no Lwm niag phauj thiaj hais rau Paj Xia tias, Paj Xia, Lwm hais rau kuv hais tias kom koj txhob tos Lwm lawm no na, vim yog Lwm ntsia ntsia koj tag es Lwm twb tsis hlub koj thiab twb tsis nyiam koj tiag, es Lwm lam dag koj xwb es koj txhob tos Lwm lawm os. Lwm yeej muaj Lwm hluas nkauj zoo zoo tom zej tom zos lawm es koj ua ib siab nawb mog. Vim yog koj tus hluas nraug yav nram ntej es nws twb hlub koj kawg, muaj qab muaj tsuag, muaj noj muaj haus los nws niam qee zias rau koj, nws niam npaj deb deb tuaj rau koj los npaj txhua tsav txhua yam rau koj es koj twb muab nws tso tau tseg. Yog hais tias txawm yog kuv tus me tub Lwm ntawd no ces ntshe koj yam muab tso tau pov tseg. Es koj ua ib siab es koj txhob nco nws lawm os. Kuv hais rau koj hais tias, tsis hais koj tsis hais kuv os, peb poj niam ces yog hais tias yog zoo ces thawj tug xwb es niam tas hais tias koj niam tus no es ntshe yuav zoo dua, tus pem ntshe yuav zoo dua, tus tid es ntshe yuav zoo tshaj tus pem no na. Nws tsis zoo li ntawd. Tus twg ces yog tus ntawd lawm xwb, yog tias luag hlub hlub yus tiag ces yuav tau qhib siab hlub luag thiab. Yog ua li no ces koj lub neej yuav mus tsis taus li thiab no na, es koj mam xaiv mam yuav thiab koj ho hloov pauv koj txhob coj li no lawm. Ob, thaum no Paj Xia mas nco tau ua cas tus neeg hlub hlub yus tiag ua cas yuav siab phem rau. Es ntshe tej zaum ib yam li Maiv Yeeb thiab Tub Tooj nkawd hais tiag lauj, ntshe tej zaum ntshe Lwm dag kuv lawm xwb. Ces thaum no Paj Xia mas niam quaj quaj tas zaj tas zog, niam seev yuj yees hais tias, Zam, yog lam lub sij hawm lam tig tau rov qab es ntshe kuv yuav thov txim txhua tsav txhua yam rau koj, es yuav tsis pub koj poob lub kua muag li niaj hnub niam no Zam. Txhua tsav txhua yam es yog niam yog txiv kuv xwb. Thov txim rau koj ntau ntau nawb mog, ntshe niam no ntshe koj twb tu siab rau kuv kawg lawm Zam. Zaum no ces txhua tsav txhua yam yog tim kuv xwb es kuv lub siab tsis zoo, thiab kuv tsis mloog qhov tseeb es kuv chim ces kuv cia li ua raws li qhov kuv chim. Zaum no ces kuv plam koj lawm ces tu tu kuv siab es kuv yuav tsis mus yuav txiv. Kuv lam los nyob li no, poj rau kuv txoj kev txhaum, ntxuav rau kuv txoj kev txhaum, ntxuav rau kuv txoj kev npab, es kuv mam li mus tsim txhua tsav txhua yam txoj kev zoo rau lub ntiaj teb no, es seb lwm tiam kuv puas yuav tau koj los Zam. Ces thaum no Paj Xia niam tu tu siab, tu siab tshaj plaws li. Paj Xia niam quaj quaj, niam pw saum txaj ntxeev los sab tod los tsis zoo siab, ntxeev los sab tom no los tsis zoo siab li. Lub kua muag ces niam teev yuj yees ntub lub hauv ncoo tag, niam tsis muaj leej twg los so kiag. Kaj ntug tag kis ces thaum no Paj Xia tu tu siab thiaj li mus ncig ib leeg rau pem daim teb, es puag thaum ntawd Zam thiab Maiv Yeeb thiab Tub Tooj lawv sawv daws mus ua ke rau pem, es niam mus nyob ib cag ntsia, ua cas niam pom zem zuag zem zuag yog Zam tus me pob duab. Es niam xav tias yog Zam, niam khiav ceev ceev mus khawm nkaus los twb tsis nyiam tau Zam li. Es niam yog txoj niag kev xav txoj niag kev nco lawm xwb. Tej me qub chaw ces nrog niam tuaj nphob xuav, ho tej me tej qub kev ces niam fab hnyo, es niam tsis muaj koj li yav tag los li lawm Zam. Thaum no tus neeg tso lawv mas thaum lawv mob siab mas lawv kuj tsis mob npaum cas thiab, lawv kuj mob thiab los mas, tab sis lawv mob nyuag ntu xwb, ces lawv kuj pom tau hais tias vim yog yus tsis zoo es lawv thiaj muab yus tso no, ces lawv kuj mam mam thim txoj niag kev mob txoj niag kev nco ib hnub dhau ib hnub ces lawv kuj ho zoo lawm. Tiam sis tus tsov no ces thaum kawg mob mob lub siab ces tshuav qhov tsis tuag nkaus xwb. Yog hais tias tsis muaj tus ntxias, tsis muaj tus hais lus txhawb siab no ces ntshe yeej kawg tuag nkaus xwb na. Paj Xias mob mob siab os, Paj Xias niam sau kib tsab ntawv tuaj mus rau Maiv Yeeb hais tias, niam laus Maiv Yeeb, ua cas txhua tsav txhua yam no es kuv niam tsis ntseeg koj thiab koj tus hluas nraug Tooj ne? Es kuv niam tsis ua tiag ntseeg neb es qhib lub siab hlub kuv tus hluas nraug Zam ces ntshe niaj hnub no kuv twb sov siab lawm. Es nws twb tsis tu siab rau kuv, nws twb tsis khiav ntawm kuv mus li. Es koj tsis tuaj saib kuv, thaum kawg ces yuav tsis muaj kuv lawm nawb mog. Es yog koj khoom no ces tag kis koj tuaj saib kuv ua zaum kawg, ua ntej kuv txoj sia yuav tu, lub qhov muag yuav qis. Vim yog tsis chim kuv siab, es vim yog kuv tsis ntseeg kuv tus hluas nraug tiag, es kuv hnov zoj lawv hais qhov no ces kuv cia li mus ntseeg kiag lawv lawm. Es tsam no kuv thiaj li nco nco thiab kuv thiaj li khuv khuv xim, mob mob kuv siab ua kuv lub plawv yuav nres li. Es koj tuaj saib kuv ua zaum kawg os, niam hluas Maiv Yeeb. Thaum no thiaj li muab xa rau Maiv Yeeb ces Maiv Yeeb muab nyeem tag ces Maiv Yeeb poob siab nthav lawm. Ces Maiv Yeeb thiaj hais tias, ua, ua li cas ntshe kuv tus niam laus Paj Xias ntshe kawg tuag li lauj, Tub Tooj khiav khiav mus saib soj. No ces thaum no Tub Tooj thiab Maiv Yeeb nkawd thiaj li sib tw khiav tuaj rau pem Paj Xias pem no. Ces thaum no thiaj li tuaj noog kiag Paj Xias niam hais tias, niam laus Paj Xias mus qhov twg los? Niam laus Paj Xias ces mus rau pem teb los, neb tuaj noog dab tsi na? Ces thaum no Maiv Yeeb thiaj li ua plhu tuag tag thiaj rau Paj Xias niam tias, niam hlob, peb cia li tsuag tsuag pem teb os, peb tsis mus ces ib ntsis ces Paj Xias kawg tuag li os. Paj Xias tham peb tus hluas nraug thiab no ces hluas nraug muab Paj Xias tso ces Paj Xias sau ntawv hais li no hais li no rau kuv tiag, cia li mus lawm, tsis mus ces tsis tau li na. Ces thaum no Paj Xias niam tias, dag tiag na, tiag los mas. No ces tsis paub hais cov niag mas niam sib tw khiav zaws, ces taug kev rhuav tuaj lauj, ces tuaj txog ntua pem Paj Xias daim teb. Paj Xias twb nqa ib daim niag hlab se thiab twb npaj hais tias zaum no ces kuv yuav ib siab tso koj tseg os Zam, kuv tsis tau koj lawm ces kuv yuav mus nyob raws li kuv txoj kev txhaum, thiab tsis tas li ntawd kuv yuav mus nyob ntxuav kuv txoj kev nphav. Es seb lwm tiam puas muaj txoj hmoo es kuv los tau koj lawm xwb os Zam. Paj Xias ces niam npaj lub tuag thiab nplooj me siab niam xav li ntawd no na. Ces lawv sib tw zom zaws tuaj txog ntua rau pem tsev teb no ua cas Paj Xias niam muab kiag txoj niag hlua coj mus khi tab tom pib yuav khi no na. Ces Tub Tooj pom dheev ces Tub Tooj ceeb nyuag plhaw ces Tub Tooj ntshai dhau lawm ces Tub Tooj cia khiav sa lam rov qab rau nram no ces thaum no Paj Xias niam thiaj, ub, tsis tau li lawm lauj no ces tab tom zawm kiag Paj Xias lub caj dab. Ces thaum no kuj tsis tau tuag kuj tseem nti nti thiab ces Tub Tooj xav zoj, ab, tsis pab ces ntshe kawg tuag li lauj. Ces Tub Tooj thiaj li ncaj qha tseem ua rab niag txuas mus tib riag rau daim niag hlab se ntawd tu nrho ces thaum no Paj Xias thiaj poob nrov poog av pos nkaus caj pas. Ces thaum no Paj Xias thiaj li hais tias, ua li cas no Tub Tooj, ua cas koj tseem txiav li no thiab es tsis cia kuv tuag kuv? Ces thaum no Maiv Yeeb thiaj li khawm nkaus hais tias, niam laus Paj Xias, cas koj ruam tag npaum li ko na? Ua cas hau kev muaj ntau es koj tsis daws? Ua cas kev zoo muaj ntau es koj tsis xyaum, es koj yuav ua dog dig no li no, niam laus Paj Xias? Txhob ua li no na, koj li no mas koj mus txog saum ub no mas koj yuav raug txim rau pem saum ub, rau qhov tias koj ntaub noj ntawv haus tsis tau tag. Es koj txo koj tus kheej li no no ces koj mus txog thaum saum ub ces koj yeej tsis tau mus thawj thiab li na. Koj xav tau Zam no ces kav tsij tsim txoj kev zoo rau hauv lub ntiaj teb no, kom lub ntiaj teb no daim ntuj daim av pom tias koj muaj txoj kev zoo, lwm tiam koj thiaj yuav tau Zam no na. Ces thaum no lawv kuj ntxias ntxias Paj Xias thiab, ces Paj Xias niam quaj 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 quaj. Paj Xias niam thiaj cem Paj Xias tias, me ntxhais, Ua cas tus twg hlub yus ua cas yus tsis hlub nws, es yus yuav mus mloog tej lus ntxias tej lus dag yus es yus hlub zoj tus no ho hlub zoj tus tod, thaum kawg ces lawv tsis muab yus tso lawm a. Nej cov ntxhais ua cas nej yuav tham ua dog ua dig li nej na? Ces thiaj li muab Paj Xia yws yws li ntawd tag ces thiaj tias kav liam me ntxhais, kuv tus me ntxhais txhob ua li ntawd, ua li ntawd ces yuav tsis zoo nkauj rau lub ntuj daim av, thaum kawg ces nws yuav haj yam tsis tau zoo nawb mog. Ces lawv thiaj ntxias ntxias Paj Xia ces thiaj li coj Paj Xia los tsev. Paj Xia niam tu tu siab tas zaj tas zog, ces niam tsis mus tham hluas nraug li lawm. Niam nyob ib leeg kho siab khuav nrog rau txoj kev seev, ces niam seev suab kiv txhiaj nrov li seev txog Zam lub npe xwb os. Ces thib no ho mus hais txog ntawm Zam na. Zam thiab Zam cov npawg lawv kuj rov qab los ua liaj ua teb li qub, ces Zam twb tseg ntev ntev tsis nco Paj Xia lawm. Zam xav hais tias lub neej no es yus tseem faib txoj kev hlub rau tus neeg ntxeev siab rau yus thiab, es ntshe yog yus ruam dhau lawm, es yus mam li qhib siab mus txais tos cov neeg uas tseem hlub thiab tseem tos yus. Nyob li ntawd Maiv Kab ces tseem tos tos kuv thiab, ces ntshe kuv yuav ib siab mus rau pem tom Maiv Kab lawv zos, mas maj mam mus tham txoj niag kev tu siab rau Maiv Kab, es Maiv Kab thiaj li paub txog hais tias kuv tseem hlub tshua txog Maiv Kab no. Ces Zam lub siab tseem xav li ntawd lauj. Ces lawv ua teb hnub puav ces lawv thiaj sib tw mus tham hluas nkauj rau pem tom Maiv Kab lawv zos dua lawm. Ces thib no lawv kuj mus tham tham ua cas Zam mus tham tham ua cas ho pom Lwm nyob ntawm Maiv Kab lawv zos thiab no na. Ces Zam tsis pom qab yuav xav li cas thiab, ces Lwm xav tias ab, kav liam puas chawj, twb ho mus hlub Lwm lawm no ces kav liam los mas, es kuv lam ua ib siab tham Maiv Kab xwb, ntshe yuav yog ib qho zoo rau kuv, kav liam. Thaum no kuj tseem hnov Zam lub siab mob ib teg thiab los mas, tab sis Zam kuj xav tias puas chawj, yav tag los ces twb dhau mus lawm ces kav liam es tsis txhob nco lawm. Ces thib no Zam thiab Maiv Kab nkawd thiaj li tau sib tham ua nkauj ua nraug rov zoo npaum qub. Ces Maiv Kab los niam zoo zoo siab tas zaj tas zog, ho Maiv Kab lub me nplooj siab niam xav hais tias saum no kuv lub hom phiaj ces raws nkaus li qhov kuv khwv tswv yim kom es Lwm mus ua txoj hauj lwm rau kuv no na. Saum no ces kuv lub hom phiaj raws nkaus li qhov kuv siab xav lawm lauj. Kuv niam rau rau tswv yim rau Lwm es Lwm niam mus txhua nrho rau kuv. Saum no ces kuv rov qab tau tus neeg kuv hlub lawm lauj. Ces thib no lawv kuj mus tham hluas nkauj pom khawv lawv rov qab los rau pem tom zos no na. Ces rov qab mus hais ntawm Tub Tooj ces Tub Tooj kuj mus tham hluas nkauj ntev lawm thiab ces Tub Tooj thiaj li sawb sim rov qab los mus tsev no lauj. Ces Tub Tooj thiaj li sawb sim rov qab los mus rau pem tom vaj tom tsev no. Ces thaum no Tub Tooj thiaj li los txog tsev lauj, ces Tub Tooj thiaj li ncaj qha tuaj rau pem nram Zam ntawm no, tuaj qhia rau Zam no na. Ces thiaj li tuaj txog ntua rau nram Zam tias, Tij laug Zam puas nyob tsev lawm os? Ces hnub ntawd Zam los kuj tsis mus dab tsi thiab ces Zam thiaj tias, Ub, kwv, koj twb los lawm los? Ces Tub Tooj thiaj tias, Los lawm os tij laug Zam. Koj los ntawm no kuv qhia dab tsi rau koj? Ces Zam thiaj tias, Muaj dab tsi ces hais xwb los mas, es koj niam qhia li cas rau li cas na? Ces Tooj thiaj hais tias, Ub, tij laug Zam lauj, koj los tsev lawm os, koj niag hluas nkauj ces raug dag loj li loj, koj niag hluas nkauj ces niag Lwm tuaj tham ces niag Lwm dag hais tias uas koj thiab koj tus hluas nkauj Maiv Kab neb mas niam sib hlub tshaj plaws, es koj tus hluas nkauj Maiv Kab niam muab cov duab rau Lwm, Lwm niam nqa tuaj mus rau koj tus hluas nkauj Paj Xia saib no ne. Koj tus hluas nkauj Paj Xia thiaj li tu siab rau koj thiab thiaj li chim kawg nkaus rau koj, es thaum kawg thiaj li ua ib siab seb koj puas mob siab li qhov koj ua rau Paj Xia mob siab no na. Ces thiaj li ua ib siab tham kiag Lwm lawm xwb ntag lauj. Ces thaum no Lwm yeej dag Paj Xia nkaus xwb ne. Ces Lwm dag Paj Xia ces Lwm los tsev Lwm twb tsis qhia Paj Xia paub. Hais rau Lwm niag phauj hais rau Paj Xia hais tias kom Paj Xia txhob tos Lwm lawm, es Lwm twb tsis yog tus Paj Xia niam thiab, ho Paj Xia twb tsis yog Lwm tus hluas nkauj es Lwm hlub hlub thiab, es tsuas yog hais tias lam dag ib vuag dhau xwb no na. Es thaum no Paj Xia paub txhua tsav txhua yam lawm, Paj Xia chim chim siab tas zaj tas zog, es Paj Xia thiaj li pais dai caj dab no na, pais dai caj dab ces peb thiaj li ncaj qha rau pem Paj Xia daim teb os. Ces yog peb mus tsis ceev thiab peb mus tsis ncav ces ntshe Paj Xia tuag lawm os. Paj Xia mas nim nco nco koj kawg. Niaj hnub nim no ces Paj Xia ua ib siab los tsis txoj kev zoo, thiab los pauj rau txoj kev npam, los tsis rau txoj kev khaum no na. Es seb lwm tiam Paj Xia puas tau koj lawm xwb no. Tam sim no ces Paj Xia xav txog li thaum uas kuv tus hluas nkauj Maiv Yeeb thiab kuv wb hais ntawd ces lig lig rau Paj Xia kawg nkaus li lawm. Ces thaum no Zam kuj ib ke hlub thiab ib ke tu siab lawm, vim yog hais tias yav tag los yus hlub hlub luag kawg tab sis luag twb tsis pom, es luag txiav txim siab muab yus tso yam nkaus li tsis ntshai yus tu siab. Es puam chawj, yog tias muaj tus twg zoo ces mam li mus nrhiav dua lawm xwb. Ces Zam thiaj li hais rau Tub Tooj hais tias, Kav liam me kwv Tooj, kuv yeej paub hais tias kuv twb tsis zoo npaum luag lawm, thiab kuv yeej paub hais tias nws coj siab li ntawd es lwm hnub yog tias nws thiab kuv wb sib tau, es wb lub neej wb peem peem mus txog ib nrab neeg es lub neej ho muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj lawm, ces thaum no ho muaj lwm tus haub hais tias yus mas niam tham tham hluas nkauj li ub li no thiab ces nws yuav muab yus nrauj. Ces thaum ntawd ho muaj me tub me nyuam lawm thiab lauj, ces thaum no ces yus haj yam yim huab txom nyem thiab tu siab txom nyem siab ntsws rau yus tej me nyuam. Es kav liam thaum ua hluas nkauj hluas nraug no thiaj li tsis mob siab, thiab thiaj li tsis tu siab os, mam li mus xaiv tus neeg siab tawv thiab hlub yus mas hlub tiag tiag es luag tej dag ntxias los nws paub qhov siab qhov qis, nws paub qhov tias yog yus lub neej thiab yog yus tus lawm. Es yog tias hloov siab es tau tus tom ntej ces haj yam yuav tsis zoo npaum yus. Ces thaum no kuv yuav xaiv tus zoo li no lawm xwb. Es yog tias hnub twg koj mus ntsib Paj Xia no ces koj kom nws ua ib siab es mus yuav lwm tus lawm xwb no, kom nws rau rau siab npaj nws lub neej yav tom ntej es yog lwm tiam nws ho pais hloov pauv nws txoj kev cav coj li ntawd es yog lwm tiam muaj tiag no mam rov qab los sib ntsib sib hlub dua no. Koj mus hais li ntawd rau nws na, yog thaum twg koj tau mus na. No ces Tub Tooj los kuj tsis pom qab hais li cas thiab, ces Tub Tooj thiaj li npuaj npuaj Zam xub pwg hais tias, Kav liam tij laug Zam, yog hais tias lawv siab loj thiab siab zoo yam li kuv tus Maiv Yeeb ces twb tsis luaj twg thiab, thiab nws los coj zoo yam li kuv tus Maiv Yeeb ces ntshe koj tsis yuav los kuv yeej kom koj yuav. Tiam sis nws coj li ntawd lawm no ces puas chawj nawb mog. Hluas nkauj tseem tshuav coob coob os tij laug Zam. Yog thaum twg yog tias koj mus ntsib tus twg zoo zoo no ces hais kuv, es kuv mam li pab koj thiab os. Zaj dab neeg no ces muab los xaus li no xwb vim yog hais tias qhia txog rau ib tsoom hluas nkauj hluas nraug, yog hais tias nej tau hlub leej twg lawm es nej txhob siab coob nawb mog. Yog hnub no nej ho ntxeev siab rau nej tus hluas nraug es hlub hlub nej kawg siab nrho, es nej ntxeev mus siab mus hlub rau tus tod lawm, nej txhob xav hais tias ntshe tus ntawd yuav hlub nej kawg no. Tus ntawd yeej tsis hlub nej kawg ib yam nkaus li thiab, ces thaum kawg dhau ib sij dhau ib tug, ib sij dhau ib tug, ces nej lub neej ces yuav tsis muaj kev xaus li cas li thiab na. Yus tus poj niam thiab yus tus txiv los yog yus khub txij nkawm, tsis hais poj niam tsis hais txiv neej, nej kav tsij sib sib hlub es txhob ntxeev siab os mog. Yog nej ntxeev siab lawm ces luag tej laus twb fiv txoj lus hais tias niam txiv txais tog, niam txais tog txiv txais nta. Yog tau niam nkauj fa ces tshav koj ntuj nrig pob nram khuab ha no na. Yuav zoo ces zoo thawj thawj tug, niam nkauj xav qaib nrog xav noog, es thiaj li yuav zoo mus txog hnub koj laus tag ib sim neej ib pas nqus tsis tuaj no na. Es kuv zaj dab neeg ces kuv muab xaus li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom mloog nej sawv daws los nrog kuv koom koom los txog txij no, es kuv tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog hais tias yog lawv tseem muab tuaj, yog tias muaj txoj toj txoj no no ces kuv mam li rov qab muab coj los hais txiav toj rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Es kuv tsuas thov kom nej sawv daws khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, ua dab tsi los kom yog dab tsi, es sawv daws nyob zoo sib ntsib dua lwm zaj.